ရွှေဖန်ရဲ့တရားချစ်ခင်သူတော်စင်ပေါင်းတို့ခင်ဗျာခုချင်းအားစပြီးဓမ္မဒုဒဒေါက်တာအရှင်စေကိနဟောကြားတော်မူတော့ဘဝဖြောင့်ချောင်းတစီတစောင်းတရားတော်အပိုင်း61တရားတော်ကိုနာကြားတော်မှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဘဝဖြောင့်ချောင်းတစီတစောင်းအနေနဲ့အမိတက်ပြီးတော့ဘုံမှုတို့ပြောခဲ့တာကိုဘဝအတွေ့အကြုံတွေကိုပြောတာပါဖြောင့်ချောင်းလို့ဆိုပေမဲ့ကောက်ချောင်းတွေလည်းတွေ့ခဲ့ရတာဘဝကောက်ချောင်းဆိုတာဟိုလိုဘဝကြီးတစ်ခုလုံးပုံဖော်တဲ့ရည်မှန်းချက်ကောက်ချောင်းပေးတာမျိုးမဟုတ်ပါဘူးအဲ့လိုရည်မှန်းချက်ကောက်ချောင်းပေးတာမျိုးကောက်ကွေ့သွားတာမျိုးပြောတာဘဝဖြောင့်ချောင်းဆိုတာဘဝကြီးတစ်ခုတိုးတက်အောင်မြင်ဖို့ဖြောင့်ဖို့ပြောတာမျိုးပါအဲ့ဒီလိုဘဝဖြောင့်ချောင်းဘဝကောက်ချောင်းလို့ကောက်ကွေ့သွားတဲ့အကြောင်းတွေရှိသလိုဖြောင့်ပြူးသွားတဲ့အကြောင်းတွေရှိတယ်အဲဒါတွေလုပ်ရင်ကောက်သွားမယ်ကွေ့သွားမယ်ဘဝပျက်စီးသွားမယ်အဲ့ဒါလို့နေလို့ထိုင်လို့ကတော့ဘဝကြီးဖြောင့်သွားမယ်တန်းသွားမယ်ရည်မှန်းချက်ပြည့်စုံမယ်လို့အဲ့ဒါလို့ဘဝနဲ့ပတ်သက်ပြီးနှစ်ပိုင်းခွဲပြောတော့ကောက်တာဂျုံကရင်လည်းဖြောင့်အောင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတာလေးထည့်ပြောပြီးပြီးတာပါဖြောင့်တာဂျုံကလို့ရှင်လည်းဒါဖြောင့်တာဂျုံကပြီမလဲဒါဆန့်ကျင်ပဲဆိုရင်ကောက်သွားမှာပဲလို့အလိုလိုသိသွားတာပဲလေဘုံမလို့အခုပြောလာတာဒီ16နှစ်သားအောက်ပိုင်းမှာရှိပါသေးတယ်အတွေ့အကြုံလေးတွေကို့အတွေ့အကြုံပြောသလိုကို့ညီတွေအတွေ့အကြုံကို့ညီမလေးတွေအတွေ့အကြုံအဲပတ်ဝန်းကျင်အတွေ့အကြုံဒါတွေပါထည့်ထည့်ပြောတာဟုတ်အဲညီကမွန်မဆိုင်ယောက်ထဲမှာယောက်ျားလေးက9ယောက်မိန်းကလေးက3ယောက်မွန်မဆိုင်ယောက်ရှိတာအဲနန်းနွယ်ကအကြီး4နွယ်ကအလတ်တင်းတင်းနွယ်ကအငယ်ညီမ3ယောက်မှန်4နဲ့4နဲ့အခုဆိုရင်တော့ဒေါ်4ຫນွေဖြစ်နေပြီပေါ့လေသူလည်းအသက်40ကျော်တယ်လူကောင်ကြီးကဝမ်းဝိုင်အမှန်သူ့နာမည်က4ຫນွေမဟုတ်ဘူးရင်ရင်ຫນွေတဲ့ငယ်တုန်းကနာမည်ကရင်ရင်ຫນွေရင်ຫນွေနဲ့4ຫນွေနဲ့ခေါ်ကြတာပေါ့လေရင်ຫນွေဆိုတဲ့နာမည်ကပျောက်သွားတာဘုံမတော်ကိုညီမကိုအဲ့နာမည်လေးတဖို့ကြလားအဲ့နာမည်လေးခေါ်ခြင်းလားရင်းရင်းနွယ်ဆိုလို့ဘလောက်ဟိုလေးနွယ်ဆိုတော့လေးဒီလေးကံကြီးလားဆိုတော့ကြိုက်တော့ကြိုက်ပါတဲ့သူဝါလာတော့လေးဒီလေးကံဖြစ်လာလားမသိရင်းရင်းနွယ်လို့ခေါ်တယ်သူ့နာမည်တော့သူမှတ်မိသေးရဲ့လားမသိပါဘူးရင်းရင်းနွယ်ဒါပေမဲ့လို့ရင်းနွယ်လို့နောက်ပိုင်းကျမခေါ်တော့ဘယ်ခေါ်မှာတော့သူကမခေါ်အောင်သူကသူလှုပ်လိုက်တာညီကို3ယောက်မွေးတယ်ညီမတယောက်မွေးတယ်ညီမကလည်းထောင်ထောင်မောင်မောင်နဲ့နန်းတို့ရလဲညီကိုတွေများတာကိုညီကိုတွေကလည်းဝန်ခွဲတွေကလည်းများယောက်ျားလေးတွေကြားတယ်သူကယောက်ျားလိုထောင်ထောင်မောင်မောင်ကြီးပေါ့အဲနောက်ပြီးတော့ညီလေးတယောက်မွေးတယ်နောက်ပြီးတော့လေးຫນွယ်မွေးမိန်းကလေးကနေတယ်သူတို့ကယောက်ျားလေးတွေလိုက်လှုပ်တယ်လို့လိုက်လှုပ်ကုန်တော့ဖုံဖုံတို့အရက်ကသခိုင်းတောင်ယူနာကတောတပံရဆိုတော့သခိုင်းအေယဝရီမြစ်ရဲ့အနောက်ဘက်ပေးဆိုရေကူးတာကတော့လေအမလီပြောမနေနဲ့ယောက်ျားလေးမိန်းကလေးမခွဲတော့ဘူးကူးကြတယ်ငွေတော့မဲ့ထားတာနာမည်အကောင်ရင်ရင်နွယ်အခုတော့လေးနွယ်ကောင်းပါတယ်သူ့ကိုယ်လုံးနဲ့သူ့နာမည်နဲ့သူလိုက်ပါတယ်ရင်နွယ်ဆိုတော့ရင်ကြီးကြီးနေသလားဆိုတော့မမီတယ်တော့သူက၈တန်းခုနှစ်တန်းလောက်တုန်းကလား၈တန်းလောက်တုန်းကလားမသိဘူးရှစ်တန်းအရွယ်ဆိုရင်လေတော်တော်လေးထွားလာပြီပဲခုနှစ်တန်းပဲထားပါ၆တန်းခုနှစ်တန်းဟိုးအဖေအကိုအဘလုတဲ့သူကဟဲလေးຫນွယ်ပဲရောက်တော့ဆိုလေးຫນွယ်ပဲခေါ်တော့တာပေါ့ရင်ຫນွယ်ဘယ်လိုလုပ်ရင်မဘာလုတော့ဆိုတော့ဟိုးပဲတောင်ပဲကူးလို့ရှင်ဖုံမုံတို့ကတော့တောင်ကတိတ်မဝေးဘူးဆိုရင်လက်ပြကူးသွားလို့ရောက်တယ်သူကငယ်လို့မကူးတတ်လို့လားဘာလုတဲ့အောင်မေတော့နွားမီဆွဲပြီးသွားတာဟိုးပဲနွားအုပ်ကြီးကူးပြီးဆိုနွားမီဆွဲသွားအာကျွဲဦးကြီးကူပြီးဆိုရင်ကျွဲမီဆွဲသွားမိန်းကလေးဖြစ်ပြီမဲ့အာကျွဲတွေလည်းခွာစီနွားတွေလည်းခွာစီယောက်ျားလေးနဲ့ဒန်းတူကိုနေကြတာကိုယောက်ျားလေးလိုပဲယောက်ျားလေးစိတ်ပေါက်တာတော့မဟုတ်ဘူးအများကြီးပါအတူအကြောင်းပြောလို့ရှိရင်တော့ဟဲလေးຫນွေပဲရောက်တုံးဆိုတော့တမီးမိန်းကလေးမလို့စိတ်ပူလို့လေးຫນွေပဲရောက်တုံးဆိုတော့ဟောရေထဲဂျုံထိုးခြင်းထိုးနေတာဟိုဘက်ကျွဲတွေစီနွားတွေစီပြီးဟိုဘက်ကန်သွားခြင်းသွားနေတာဟိုဘကန်းဆိုတာဟိုအရှိပဲဟိုအမရပူရာပဲမြေကန်းတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့လေကြားထဲမှာတောင်ကုန်ရှိနေတာအဲ့ဒီသွား
Turu cini biar turu mana turu mana miba, turu ni mana cini ni kuri cini biar biar. Palu di jang biar rarong solo, aku jadul lelinwe. Oeng di tahun biro, enang ni bari jalu. Tukhe mo yau jane, tu dari ne, nilu thailu, aluji bilu, cuy muilu, lengan kengan lalu tuah tu biar ni dah. Pemua era liru nenek loka jima, loka jilu biar nenek cici doh nama dia. Di bawah cingu nenek dari thami. Di miba di nenek dah thami sesan ibu. Lujiri nenek lungeri sesan ibu. Bih miba di mak dah thami ribu sedang jarai sora, masih dalam bersyarat. Bih lujiri mak lungeri ribu sedang jarai sora, masih dalam bersyarat. Bapak lu elu bicara le, lujiri mian lomne ciro, miba dia mian lomne ciro, turu cini kane, turu mian lomne cibi me, turu a unong ne mian lomu pau cira raso, turu unong ne turu dui jone dain daro, tanda miri gu si dain gu jabu malu, lungeri gu si dain jabu malu, pemung jaro neneli nale bi thare biawa mabo. Dalam mulai pemula ni pada ini lumer luyur dia, terus jangjing ni kisah dia agung time mana pun biasa. Pemula orang gua luji masih ni macam apa? Terus kisah dia jadu, terus time mana kisah dia ha? Terus ni lumer, terus orang ni dongji biro ma, terus ni sekarang biro sempi. Bicara mak gua luji orang ni luji masih ni cipi biasa biasa ada macam ni. Khususnya tu lenuai sebab tu, terlalu lepas lah macam apa? Nehirongan. Jinin way sudah, jinin sudah aku biasa. Yang ini lah sudah le, yang ini ada mahu bujian lewe kau am nanti. Tapi mengkritik itu. Nijar ada lewe, aku di mau ni, ni di ne jiben nijar ada, mau ni ne jiben nijar ada sudah. Aku di ne nijar ada sudah. Bukan cian Taiwan ni sekarang biasa ni. Pemulu, tanah benda biro. Lungeri bawa pemula belum mien dale, luku mien meku piom. Miba dia udah demi dia belum mien biri apa. Luji dia udah lungeri belum mien biri apa. Serot tengarori, dadana dua. Nampi siriwan yang topan biru, dadana aku sangat topan yang me, dadana aku topan yang me. Lungeri luji dia udah belum mien biri apa, luro. Siayi lu biru, mabio cima. Kule siayi mama hoda. พ่อมูอันนี้เนี่ยพ่อมูเบี้ยวอะไรเนาะรู้สูระกูเลยดูเลยดูเลยดูเลยที่เป็นวันจริงยาวอย่างที่รู้เบี้ยวได้จ่ายเลยแต่เป็นวันจริงยาวเนี่ยชีนี้อาชีพดีเลยเนาะบิดอ่ะอายุเออายุเอ่ยพ่อมูดีบิดอ่ะเลยเบี้ยวได้จ่ายเลยเนาะเชิงค่ะเชิงค่ะพ่อมูดีบิดอ่ะเลยเบี้ยวได้จ่ายเลยดีนี่มาดีนี่มา ที่เลี้ยงไว้ที่เย็นไว้ตัวเนี้ยเรื่องต่างวันตัวบางวันจีเนอโอที่รู้ว่าตัวเนี้ยมาบ่ตัวเนี้ยเยกูกู้เจมาบ่เมื่อกี้พี่บีเมฮู้รู้มากูไหนช่วยมีส่วนน้อยมีส่วนกูมาบ่ถ้าตัวเชนี่ตัวอายุตัวบางวันจีเนก้าเดือดรู้ไปเลยเด็กเรื่องเนี้ยอะไรนี่มาอย่างกูมีมันเลยมีบ่มาลูกเชจีบ้าเบย์ช่วยตัวมีส่วนมาเบย์น้อยตัวมีส่วนมาแต่เมื่อที่อายุเลี้ยงก้า ที่รู้นี่กูอยากจะเรียกกูเรียกมองนี่แต่ยังไงเนี่ยเป็นนี่เรื่อยๆเนาะอยากจะเรียกรู้ว่าเชิงวัดละมาสามเดือนสามละมาบ่ทำไมถ้าขัดเรื่อยๆก็จะกลับไปอยู่ตัวเรื่อยๆสุดาโก้พ่อมึงว่าเราอยู่ในเล็กขัดกูตัวอยู่ในสกับไปอยู่ตัวนี้ตัวอุตุเองเนี่ยตัวดีๆดันนั่นเนี่ยโอ้เงี้ยรู้ว่าลีนวยมามาหูดอดะตัวคงตัวเคยคงได้ขานเนี่ยตัวตัวนี้ไหนวะพ่อมึงอเมียงอ่ะรอ พ่อมึงนั่งลงตัวเองอ่ะรอลุงเอ๋ลุยเอ๋กูลุงเอ๋ลุยเอ๋มีสิ่งเนี่ยจีบีรอมีนเดียดตลอดลุงจีมีสิ่งเนี่ยจีเด็กค่ะโอ้เชยนี่ลุวาดีละอายุเอรีลุวาดีละพอตุรุปังวันจีงอ่ะตลอดกูตุรุปังวันจีเอ็นเชยนี่อ่ะตลอดกูเอ๋ลุลีกูว่าน่าเลยบีเร่พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะรอเอ๋ลุน่าเลยบีไรเด็กเด็กเล่อรีได้ไหมลี่กูกูกูไปจีบ้าละ
di bawah macam antai orang yang lu, di lu ati di tuir hari, di lu juhamani juhami yang boh, miumani miumi yang boh, biruani biruani yang boh, nengan aga ulle bantuan nengan aga ami yang boh, ada liru pemuah lekan ni, kau ni mana lino buci biru. Ngerong aku tujuh ngaya dong aku tujuh biro. Dulu orang siapa malah lo si buja deh mibari. Tua tu biasa dua rabe. Tua tu biasa dua rabe. Enau pemunga lekan on, nale on. Biocin ya si garosir. Padu di dalam body hari lekan on bio amale. Padu di dalam body hari nale on bio amale. Amang ada biasa malu anggur luriya tu jong bidawa. Tumya jong kena tak ku jong gobe. Senja jinak ku jong gobe. Ku ngerong asi ne ku sini tu di lah. Ku ngerong abangun cinci le. Eri dong abangun cinne ku abangun cinne matu rau le. Ku yenong abangun cinne nga eri abangun cinne sini ni lah le. Aku abangun cinne sini jarak ku abangun cinne sini ni lah mo. Tiada senja di, jangan tu jangan na soin, jangan tu jangan na bangun jin, jangan tu jangan na sebe si, jangan tu jangan na ramah mularan orang mularan orang bangun jin mularan se, aliran jadu le, aliran bangun jin aliran se, terdang yang biasa le, terdang jauh mah, terdang bangun jin terdang se, nampak semua terdang jangan tu jangan na di, terdang ni belok dor le, biar biar, tengok tu tu jangan na mian di, tengok tu bangun jin mana tu mian di. Eh, dekat tu jauh jauh lebe, dekat tu bangun je, antai ini di sini kan biang mian yo. Boya biru demiyo, boya non de biang non demiyo, PhD dauda boya ro demiyo, baru gupi ro demiyo. Belau be baru gupi jauh tu jauh dah i baru gupi ni ni. Alu teh jauh madu biang. Tu ni ya bangun je, antai ini yang biang biang tua le. Eh, dah jigo di bangun je mana ni ni dekuk, ho bangun je ngasih miu mui kain buka ro demi lu. Hubungan wajin yang orang tak boleh, pihak dua balik me, pihak dua balik me. Di UMA sini dia dugu, ho UMA semu mui kain luar, maya. Ho UMA yau dua lusin, pihak dua balik me, pihak dua balik me. Eh, aku nale de, pemu nale de, pemu lekan de. Tu mian de nale orang lekan orang no tidur, ma biolu. Siapa bawa miba ma mahupe, siapa bawa bama mahupe. Jemputan kita dalam ini nih, dalam rumah ni kita mandi yang belu. Tercium ga? Kekak mana orang pihon tuir de, yang tuir de. Mesti anak muli kubio biar ada dulu lemak kanal. Pemu api biar ada sekarang dekom mami de. Menu sah ni pemu ale gua. Jepang kita asal menu tibi, ngalu tibi. Oh. Dulu Jepang kita dong awak temen sah, tuduk sah ada. Oh, so bapelu so dekjuai ini lah. Jauh ini lah, biso gue punya ada gurau. Minum mian-mian siapa lah, minum. Apa ibu kira? Mami tu. Air orang kau sendiri apa yang biola cina bo? Apa ya, apa ruah Jepang ke, jenuh Jepang ke mahu we? Kau Jepang ke biola mian-mian siapa bo? Tak kira. Luya segu biang si de, luya amu yahu biang si de, luya gu biang si de, di. Aku lain lagi, piang tu harap. Apa isi budulu, apa isi budulu, apa isi budulu, apa isi budulu. Ho, dah tapi aku masang show budulu, mahu ubah bu, masang show apa apa. Ho, lu isi budulu, iro tua apa bi, di lain lagi iro ha, cuma isi suasi, nua isi suasi, oh, tebet deh deh kain. Di yue mulu li, ho yue belu lu deh maru. Ada liri mian nenek nale lain. Nale kaya re duri le si chandare, nale bina ini duri le si iare, nama le nai bina ini, nama le bira duwe si puar, nale kaya re duri si showare, nale si jenah, biang biu jemare, achingkala zaga biore, pangwajin zaga biore, ayuaya zaga biore. Jepang kan mah mui, Jepang kan ni dulu ni ya mah bo. Inggris kan mui, Inggris kan ni dulu ni ya mah bo. Minum kan mui, minum kan ni dulu ni ya mah bo. Tapi pemimpin ni ada amian liba.
Japan ke mana mui ledu, Japan ke mana luji ledu, Japan ke songpia ni ber songpia mah bo, Japan ke mana lama ya me bumiun ber lama mah bo, hodan ni ada. Jauh sini dengan jayu, dah mau deh mah pade, dah ada saya siapa ini jauh si fungsi ni deh, siapa lu ada ni dekuk lu pemu. Ajaran biar orang hamba usia ni ini ni lor, anak ni lor, segala itu kong biar biar de, ah biar de, faham biar de. Ini lo, adi ke, adi aka, adi aci ni lor ngah, elu tato lele lor ngah ya mam udu, lo ke rawa lo, eragu dzo dzo sana lo, biar kan ya, biar kan de lo mama bulu, biar de lo mama. Kadang-kadang lewa macam, kadang-kadang lewa malih. Entah guna tu dosa ni, sesi dia biar luar melayu. Entah ini macam si A B P B lewa mana si B mahu. Tukar tukar si dia. Tukar si barat siapa? Entah tu dosa ni pungsan ni ko, pih mahu apa sih be? Dikit dikah mulu, kadang-kadang sompi abi, kadang-kadang lewa barat lu, ni orang ni siapa lu? Senja bi nai kau mah. Oh, jangan biram yang mahu bau, tadi biram yang mahu buli. Saya ada kamu lu biar dia tak boh. Tapi lu dong suruh, dah suruh saya ni bongsan ni gua dah, jai lagi. Aku nunga, tak boleh jahbi, dah suruh saya kong jai, kekha biar mi ni, kekha biar mi, ada ni lo biar mi mana? Oh, lain we gua jido apa? Ayuh ya sekarang biar balik me, acih ni ya sekarang biar balik, acih ngah sekarang biar balik, bawang cing ngah sekarang biar balik. Lulu udah yang mah duke duka duke yue duke acih ni duke acih kah mah duke lodeh naku, pipi lodeh pipi lodeh mah, mian mian lodeh mian mian lodeh mah. Ho kekak kaisa, di kekak lang wibang lu mian bang. Ho kekak sahaja cego, di kekak ni lang bi abi mian lu mian bang. เราพมุนว่าเราเงยเวรดูดีเนี่ยเลยสั้นๆนี่เราเงยเวรดูดีฮะอายุเอ็มจีดีเราเดี๋ยวลูกชิ้นมีมันผิดดีบางวันเจ็บมาเปียงดีเราเดี๋ยวลูกมีมันผิดดีอาเช่นข้ามาปีดีเราเดี๋ยวลูกมีมันผิดดีตุกเหตุตุกขาตุกเฉยนี่เนี่ยตุเปียงไปไรด่านเนี่ยอากงน้องเปียงตัวมาวะด่าลีกูพมุงอ่ะลีนวยเงยเราอ่ะจีเกย์ไปเราเดี๋ยวพี่ไปเปียงลาลาจีไปกูบอกว่ามาโย ที่บางวันจะยังเดือดร้อนในเรื่องส่วนบางวันยังกังวลสิช่วยอะไรอยู่ที่เขาจะยังเดือดร้อนในเขาจะกังวลอะไรกูเลยกังวลมาเว้ยที่ชินีจังเดือดร้อนในเรื่องส่วนชินีกังวลเองกูเลยกังวลมาเว้ยรู้ทว่าเบาไปเลยพมุงอ่ะเด็กเก็บเยอะยิ่งลุงเอ๋ลุยเอ๋ดีกูพมุงอ่ะบิวซูสังเสาร์เดือดสุดาลุงเอ๋ลุยเอ๋ดีพมุงจะกันจะคงเบียวลุลีมาตัวเดือดสุดาลุงเอ๋ลุยเอ๋ดีพมุงจังจะยาสังหุ่นบีร์ลุลีมาเยี่ยจะสีตัวเดือดสุดา ตุรุกูบาลุงยาลุลุมาส่งมาตุรุนี่แม่กูเป็นวันจีนตุรุนี่แม่เป็นวันจีนกูเส้นพี่ยังสี่เส้นทางก้องสี่เส้นทางตุรุนี่เลยเฉยนี่กูก็ก้องลุกไปทางตุรุเนี่ยสั้นๆเนี่ยกูกูเลยก้องลุกไปทางเราเป็นวันจีนเฉยนี่เฉยขาดีกูก้องลุกไปเลยด้วยจังตุรุที่ก้องตัวจ่าเด็ดตัดดีลีดีป้าตัวร้ายไหมแต่คู่เว่ยพมุ่งเบียวเบียร์ละกันเงเร่อยู่เอ็มา จีเรอเมริกาสิ่งเบียวเบียงไหมถ้าเราเน้นเนี่ยว่าไปตุลุไลมาตัวละปั้นวันจีนก้องลบไปไล่ตุลุก้องตัวจ้าอาชีนีก้องลบไปไล่ตุลุก้องตัวจ้าอาชิงข้าก้องลบไปไล่ตุลุก้องตัวจ้าน้องลานน้องดามิวเซ่ดิเงยเวตุลุก้องจีปั้นวันจีนก้องไม่พมุ่งลบมาอันใดวันก้องไม่ลบมาอาชีนีก้องไม่ลบมาอาชิงข้าก้องไม่ลบมาตุลุรีน่านักกับบีรอดตุลุตุลุเบียวละพมุ่งวาดนามบ้า อดีเนี่ยอันนี้เนี่ยท่านี่ที่อยู่อดีเนี่ยงาเดลูกหูอยู่อดีเนี่ยงาเดลูลูท่านี่เราไปเบียวไปว่าเลยกูกูได้เนี่ยดีเพราะว่าอดีลีดียาลาลูที่อดีลีเนี่ยไปวันจันทร์เช่นนี้กองทัพกองพันดีกองทัพกองเนี่ยมันนี่เนี่ยเพราะว่าพี่องลาลาลูกูกูมีมาเลยอยู่อย่างสกับเบียวไปเลยเช่นนี้อย่างสกับเบียวไปเลยวันจันทร์อย่างสกับเบียวไปเลย อายุเอชินีเชิงขามากูเปียงเปลี่ยนในนาฬิกาเปียงเปลี่ยนในเพราะว่าเผ่ามาเลยเพราะว่าเผ่าด้านอ่องเสาร์ล้านในเด็ดดูดวงนี้
ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း